Atahmâ ha, pawpi pachhih hlâ na vaw hnei tua. Phiri Middle School Tora. Atahmâ ha pawpi pachhih hlâ na vaw hnei tua. Zawpi mukhu ta bie sila. Atahmâ Phiri Middle School Tora palôh râh. Atahmâ MTP la Tora. Pawpi hlâ na vaw hnei tua. Atahmâ ha Primary 1 Tora. Pawpi hlâ na vaw hnei a. Atahmâ Primary 2 Tora pawpi hlâ na vaw hnei a. Atahmâ ha M Chawpi la Tora. Atahmâ ha High School Tora pawpi hlâ na vaw hnei a. Atahmâ ha Higher Secondary School Tora. Atahmâ ha Primary 1. Atahmâ ha Primary 2. Atahmâ ha Primary 2 Tora. Atahmâ ha VC, Phiri VC la Tora. Phiri VC la Tora. Atahmâ ha Primary 2. Atahmâ ha Primary 1. Kha kha, he liata eima program ma thei za châ ra. Atahmâ ha Machila field la khei, eima pahâ, pi ma hmei sy. Machila khei, mual kei liata thyutlia dei dei za hnei pi ra, châ ma hnei thei Tora.